Indeng serkep ki chokar cho amai me sempen ke pachun Lokhimon Sangho Reso Ejang Chingroma Mai Hin Pen Pator Pipon Si Lakhai Ko Chok Duar Bagori constituency ka parlu Lakhai Hini Dolamara Bapuram Chok Bi Arong Amai Hongjaya Long Aningkan Bangason de Taksan Lang Ki Unduna Bang Pu Bang Pipen Chenglo Guarmena Long Churenga Var Sai ka Chepalong Duna Chumaphan Lapen Kidam Chang Lokhimon Rona Salang ka Chepo Undun Runmika Hansipi Lapen Dor Sing Te Rona Chumaphan Nong E Pen Pen Pini Lokhimon Ron Pen Karchu Padupon Lason de taxi Lokhimon alun pen ke kana long ke cheng siang deng ke rong te ke Lokhimon aduan sangti hidi hini yang deng volunteer Lokhimon aduan la pen ke thomang deng langsu li e Lokhimon aduan dipu la pen adun thu chisik sipin pen lam the ke jai long ke haipon atum la ke cheng siang deng clergering tipi first asuram second ke lang jun Lokhimon aduan pli doan longri la pen third kison inti hidi Lokhimon doan longri Lebang somai long al hisar puaman pen Lokhimon Sangho Tiripia Amai sar pukongan diram timung chitongdun man peng aluhia man pen KAAC education EM Richard Tokbi MSc Joni timung chitongdun EM Richard Tokbi pen non uwe kimia tum lokachari anju seka paprang ponang jia puthak lam the than tekang la ancho takali la po anang deng ke the Lokhimon Sangho Reso Ejang Chingroma Mai pen aningkan bang paplu ple pin pen satlang ki unduna tum aphan pen Chenglok Reso Ejang angbong government job kilong duna tum aphan karchupon ke mesen asai binong puta churupon Lapen bang so amai long kachupapon aluhia tum penta nang chitong dun et lapen along richin penta bang suri armu nang chitong dun si mai alira lon ningarong pen karcho amai mesen pen pachun pon Puthoda porke me pachiton dun si Lokhimon Sangho Reso Ejang Chingroma Mai pen kason si pon Lokhimota Lokhimon Sangho Tiripia Amai sarpukong arideng pen inpupon Bangso amai long ja semet karcho pon ke HSRCHS graduation pen chenglok akang tuyang deng an bang pharogi thomra troxer cap rahini la pen government avoring our sai kachepalong duna chumbang trainer cap Reso Ejang atuma phan archupon Mai phupru dibrong pi la pen chunbang mirjeng hanse kachari pon amai long chupha pangjang aluhia man pen Lokhimon Sangho Tiripia Amai sarpukong Robinson hanse Reso Ejang langchari saipu Horeswar Teron Amparta, Lokhimon Sangho Tiripia Amai Klem Bangpu, Bang Pipen Chenglok, Nili Block BLCC, Chairman Sonjoy Teron, Principal HLE, HSS Dibarson Ingling Atumpen Chenglok Chingri Amai, Mai Pichun Bang Pilapen Along Ritin, Longri Amai Rongasar Tumpen Chenglok Mai Along Chitong Dunsi, Mai RDP Dun. Ini dah Bapuram to Lokhimon Reso Ejang pen patir tipen na Reso Ejang naten mitri pas kusumara to fan kachu so amai long na chitong dun pen ning sampik lo apen pinile nili kiban chengale nili mo speech uta ninje nili MSc man ni pin apang basi nili dak so program long sami kachu amai long sami kai tamin nili chitong dun Kali BDC chairman du bom ini ni bangke tum chi theklong lo ning arong pik alon bulon pendu pik lapen alam chi sami chi than lo adur kimisen jia fan sami ke porhi pen loke thek nucha thek ji kachi than kachi mul lo so kiban chi thek apor lake hemphul Lokhimon Reso Ejang atuma pa